E súal iínor juab dibálla bóliyore añár uggúa Arisur báiye. Toi añára beggúne sai, añáre ki súal goijjé dé yíanoré. Onoré becá becí cúkuriya, añár súalor juab diyaccó dé yíanolla bóliyore. Onoré ekkán jiníc hoói, aññí sosiyal midiyar mazé bídiyo bana. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam. Onorá uggúa bái loiyóre onorár muúntu aiccí. Honíkkaré etek goríbolla noó báiyain, bái báiye ki hoitó saádde, yíanoré añára fúniyum. Hás gorí báibar bidibi gán añáre foóñsaiyé tulí dóribolla. Honíkkaré honó etek goríyoré bidibi ibá aníyoré tulíyoré onoráre etek goríbolla noó. Bái báiye ki hoitó saádde, onorá cúndor gorí fúno. Buzí faijjó niya? Añáráttu ubáriye etek gorá noforér, ibáriye etek gorá noforér. Kessú súala sali goijjíl dé, Arisur báiyain dé, iínor babote báiye bála gorí zuab diyé. Onorá cúndor goríyoré fúni só, fúni sailé onorá buzí faribá. Ar dusára lambor mazé báiyottú uggúa pec asé. Pecóre hár ekzone aññí entú mencén gorí diyum. Onorá báiyoré beggúne folo goríba bóli acá gorír. Báiye nizor koumolla sosiyal midiyar mazé aiyóre nizor beizzotiré, nizor dhororé nobáfiyoré sosiyal midiyar mazé aiyóre kessú hotá hoódde yíanor mazé hár ek báiyain dé onorá báiyoré soport goríba. Buzí faijjó né? Tóile aññí hotá lamba nogorír. Añáráttu sosiyal midiyar mazé aiyóre ar uggúa bái loiyóre hoijja don, kerangal gorón, iín añárálla honókkán faida accúthu nogoré. Te báiye hotá hoódde hé mozin, onorá hár ek báiyain dé fúniyoré manibá bóliyore acá gorír. Tóile cúru gorí di aññí, hotá lamba nogorí, meérbani gorí onorá fúni só, bái báiye ki hoitó saádde yían. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggún keén asón? Acá gorír onorá beggún bála asón. Alhamdulillah, aññí yó bála así. Aziya onorá beggúnor muúntun aññí házir óiyi dé, añáre kessú súal goijjíl, e súal iínor juab dibálla bóliyore añár uggúa Arisur báiye. Toi añára beggúne sai, añáre ki súal goijjé dé yíanoré. Onoré becá becí cúkuriya, añár súalor juab diyaccó dé yíanolla bóliyore. Onoré ekkán jiníc hoói, aññí sosiyal midiyar mazé bídiyo bananor ekmattoro añár moksúd óilde añárár koumoré ettefak ar ettehád gorón ar yunaithi banaibálla bóliyore yíanor cectha gorón. Añár moksúd óilde ekmattoro yían. Tuñí Arisur yunifóm findiyóre ar Arisur lugúre estemal goríyoré fura koumor muúntu aiyóre one boyan don. Tar mani one uggúa bicí hás uggúa manúic óiban Arisur. Arisar ki duc accíl dé? Ar hontará nosaádde ettefakiré? Arisaye nosaádde, náki Arisuye nosaádde, náki Islam Mahase nosaádde, náki ARA nosaádde? Ei jiníccán loiyóre añárár koum bicí thencónor mazé asé, bicí ocántir mazé asé. Ó bái, zehétu tuñí uggúa Arisur uggúa especial manúic, tuñí añár hotáginoré negetivli noloiyó. Zodi se tuñí negetivli loódde óile añár laifor, añár janor risk asé. Aññí cúdu saáidde añárár koumoré ettefak goríballá ar ettehád goríballá. Zeéñtte néki añárár koume fúinne, aiyumor maçór mazé uggúa hoóde ettefakir uggúa miting óibo, tohón manúic ókkol alhamdulillah bicí kúci óil, aññí yó kúci óilam, ar miting íbar mazé aññí yó aiccílam. Manúic ókkol eto kúci ónor haron óilde ekmattoro añárár am guruf zará asé, tará bóle ettefak óiyoré Arkanor mazé Mog bagir uldha jáhad goríbo bóli hoiyóre, yián fúniyoré manúic ókkol bicí kúci óil. E añárár am guruf sairúare ettefak gorí loiya uggúa manúic accíl, zibáye ettefakoré gorí dil. Ettefak ónor fore añára Arkanor mazé ettefakir honó larái nodekí, ettefakir honó faitin nodekí, Mog bagir egenst Arkanor mazé. Tuñí hoiyó de, e yunaitir miting ibár mazé, zibá néki aiyumor fílor mazé óiye, eçé hoóde ekmattoro commander in chief, zibá néki Arisur Mastor Ayub sáb asé, ibá aiccé de, oinno oinno gurufór honó lidar ókkol no aiyé. Kintu añára toó bái oinno oinno gurufóttun lidar ókkol aiccé de endilla dekkí. Zendilla néki ARA ttún Muhammod Nur accíl, zibáre néki Tufi Aiyub buli hoiyóre siná za. Erfore ARSA ttún Háfez Rahámotullah, erfore ARO ttún Abdul Hálim, erfore Islam Maházottún Moulovi Rofik otto ar Huzaifa, itará to accíl de yían añára dekkílam. One ARSA r eén uggúa fobitro yunifóm findíyore ettór ekkán sorasor golot hotáre one koumor muntu boyan goijjó. Erfore aññí onoré buzái di, aró cúndor gorí buzái di, one buzít faribán. Ó bái, tuñí zano né, ar ki onoráre e bicói hoó né, yían to aññí hoói no fari. Onorár mastor Aiyub sáfe, aññí onoré ekkán beci guboniya hotá hoói. Añár báiyain ókkol zará bídiyo sónde asón, onorá cúndor gorí buijjón sai e hotágan. Zibá néki Aimor fílor mazé Yunaitir uore miting óiye dé asé, ibá ki eté eté aiyóre óigiyoi buli tháro néki? Yar age boóut miting ókkol óiye né noó, yían ki onorá buzí no faró? Súmmana súmmana to uggúa Yunaitir uore miting noó, yar age boóut miting ókkol óigiyoi. Zeilla néki Kemp 5 or mazé yar age uggúa zuún néki bódda bódda siniyar siniyar komandar ókkol asé, tará tará uggúa miting goijjíl. Eçe hon hon aibó dé, ar hon hon no aibó dé, yíanoré fáisala goijjíl. Onorá fáisala goijjíl de yían keéngorí buzíban, aññí yíano buzái dir onoráre. Zodi cé one zeéñtte néki Aimor fílor mazé mastor Aiyub sáf házir óiye, mastor Aiyub sáfe yían dhimand gorí faittó, eçé to folana folana aibár hotá accíl, folana folana no aiyé, aññí miting ibáre kensel gorír, eén hoói faittó. Íbaye dhimand no goré mani, íbaye yían zane dé yar age, eçé hon hon aibó, ar hon hon no aibó dé yíanoré. Kiyólla buli hoilé, ekkán dhimand gorá foribó óile, on the spot dhimand gorá foribó, górot zai baade noó. Erfore añárar bái uggúattún ekkán búl óiye. Ziyán néki Abu Ammar Jununi hoiyóre zindabad diyé, slogan diyé, yían búl goijjé, yían aññí cíkar gorír. One añár e hotá kinoré negatively no loibán. Aññí onoré no zano dé zinis, yíanoré dahái didde. Onoráre fílor mazé, training fílor mazé, acá gorí onoráre boktobbo iín de, onoráre bútoror hotá iín ki no hoó néki? One ki mastor Aiyub sáfottún farmícon loiyóre bídiyo banon de noó néki? Néki onottún mone hoó banai felon de? Aññí ek hotá hoónoré fosón gorí. Onor dui nombor sualor juab one fusár goijjón de, taráttu ki taakot asé né? Hána finar bebostá asé né? Hooror bebostá asé né? Tará añáráre dawot dedde. Ó bái, tóile aññí buzí faijjí, onorá totodin foijjonto tarár dawotoré kobul no goríban, zotodin foijjonto Arkan azad no ó. Onoráre hána fina háibar biyár dawot dedde noó to, onoráre dawot dedde larái goríbolla, Mog bagir against. Onorá civilian noó to, onorá uggúa powerful, beci powerful uggúa group. Onoráre hána finar dawot dedde noó. Aññí onoré arekká hotá hoóir, cúndor gorí fúniyon. Zeéñtte néki Ustad Hálede onorár commander in chief mastor Aiyub sáforé dawot dil Arkanor mazé zaibolla buliyóre. Tohón Ustad Hálede ekká hotá hoil, tuñí hoóde Arkanot aibá, thík asé. Tuñí añáre keéngorí biccác goríba? Aññí uggúa gaán dóijji de manúic. Hoóde tuñí añáre biccác gorí no faribá. Tuñí añáre biccác gorí faribálla buliyóre tuñí ekzonor bodolar mazé aññí 10 zon, 10 zon manúic, senior, senior commander ókkol tuáñr hañsé zoma diyum. Tuñí zodi fañs zon manúic ainno de óile, aññí 50 zon añár manúicoré aññí tuáñr hañsé zoma di raikkúm. Aró keéngorí hoitó, one e bútoror hotá iín no zanon. Iínor cúndor goríyoré onor mastor Aiyub sáb loi boiyóre one mocora goríyon. Tarfore onoré bála gorí buzái dibou. Zendilla óibo, aññí tuáñre ekká hotá hoói, ARSA re zaga hone dil de, ARSA re hána hone loi zai dil, tará keéngorí nize nize tuwai tuwai zaga loi faijjíl, tará koumolla haz gorí etólla loi faijjé de. Tará keéngorí hánare bebosta gorí faijjé, sairó dhákottún border block di félai de, tará keéngorí ar hánare golaiyé, keéngorí ar Arkanor mazé zuddó goijjé. Iín no dekó onorá, zendilla néki añárar ducmon ettún zeilla néki powerful óiye, alhamdulillah, añárar group ókkol ó yáttu baré powerful, añárar uno hom noó. Onorá to beci powerful group no né, onorá zanon de no né, onoráttu experience óiye de no né, aijja etó bosór foijjonto onorá training don de no né, onorá zano de no né, hondú zai maille Mog bagiré mari faribán, hon saidottú za foribó, onoráttu hín beggín experience óiye de no né, onoráre koume yó support goré de no né, onorá engorí boi táile keén óibo de? Añárattún Arkanor mazé aám group ókkol asé, zará néki zaga zaga saide saide asé. Onorár nemere tái naittún hodún supporter ókkol asé, onorár supporter ókkole Onoráre cúndor lage de, onoráre muhábbot gore de, eilla maincé saádde, onorá Arkanot zaiyóre zuddó goró. Beggúnor céce aññí ekkán hotá hoóir, zodi cé one, aññí zodi, añárar fura koum zodi ettefak óiye de óile, foóila abas, foóila abas nizor dec Arkanottún onsa, yián uwáiye foribó. Añárar motherland óilde Arkan. Añáráre jenosaid goijjé de Arkanor mazé, añáráre torture goijjé de Arkanor mazé, añáráre zaito no dedde Arkanor mazé, añára añárar koumoré cánti di faijjóm de Arkanor mazé. Accá, céce fúnon, ettefak óibar zorurot nái, ettefak no óiyon. Arkan hoóde beci bodda, beci dhoóñr. Onorá zaga ókkolóre select gorón, borat gorón, aññí e zagattú maijjóm, aññí o zagattú maijjóm. Onorár namó céc gorá no foribó, onoráttu ettefak ówa no foribó. Kiyólla hoói faron né? Aññí ekkán onoráre bútoror hotá hoói di. Zeéñtte niki aimor fílor mazé miting óiye de asé, yár age ekkán hotá óil, ki boli hoilé, ARSA r hañsé, ARSA r nam ziyán asé, yián óilde muhábbot ola, ARSA óilde, ARSA r nam ziyán asé, yián tarár hañsé muhábbot. Añára hoóde namor uzu saái táile koumolla keéngorí ham goríyum. Añára hoóde nam yián céc goríyore URDF, yián nam tuailde zeéñtte niki Arkanor mazé lorái goríbo buli hoiyé, héeñtte nam yián estemal goríbo buli hoiyóre, fottíek zonor hañsé amanot hísabe raikkíl. Onorár mastor Ayub sábe yián zaibar agottú estemal gorí felaiyé. Zeéñtte niki idór fore hoóde Arkanor mazé zaiyóre añára jong cúru goijjóm. Étte hoóde fura koumoré zanai diyum, URDF hoóde nam yiánoré United Rohingya Defense Force buli hoiyóre. Tuñí hondilla yián lorái goríbar age estemal gorí felaiyó de. Amanotoré kiyólla yiánot goijjó tuñí? Bangladecór sorkare, Bangladecór zonogone añára beggúnoré ettefak gorí dil, Arkanor mazé zaiyóre lorái goríbolla buliyóre. Zeéñtte niki onorá ettefak no ór, tohón ekkán ekkán zagaré borat gorí dil. Onoráre borat gorí dille, issá yiánor mazé onorá lorái goijjó né? Hoóito lorái goijjón, onorá añáráre vidiyo no don, otoba netor mazé no tulon. Onottú zodi eilla dokument asé de óile, tuáñre ziyán zaga select gorí dil, ziyánor mazé zaiyóre jong goitto hoil, yiánor eilla vidiyo táke de óile, tuñí social mediar mazé vidiyo upload goríba, yián fura koume saádde, fura koume zainto saádde. Last question. Question yiánor hámaka answer goríban, hámaka juab diban. Zeéñtte niki añára Nuwa bái Arkanor mazé Mog bagir against jihad goríbolla, zuddó goríbolla zar, onorár ARSA r membar ókkole añáráre Nuwa báiyoré gereftar goijjé de, one yián zano né? Zeéñtte niki gereftar goijjé, tarár familyttún, tarár foribarottún social mediar mazé ekkán vidiyo upload goijjíl. Ki buli hoilé, añárar fuainnún onorá hon wajá loiyóre gereftar goijjó de. Eén hoiyóre social mediar mazé vidiyo upload goijjíl. Bangladecór sorkarottún ar Bangladecór zonogonottún, Rohingya báiyain ókkolottún tarár familyye request goijjíl, añárar fuainnún kiyólla dóri félai giyé de, hon wajá loi dóijje de. Yián one hámaka juab diban, fura koume zanibar hók rake, hon wajá loiyóre one taráre gereftar goijjón de, kiyólla goijjón de. Añárar báiyain ókkolor ehón ki obosta? Tará hoçé asé? Taráre ki onorá zinda raikkón náki mari félaiyon? Náki Mog bagir hañsé onorá háwala gorí diyon? One acá gorír last question yiánoró juab diyaiba. Ziín hoóir iín zodi one cúndor gorí fúinnon de óile, oboicói one mastor Ayub sáb loiyóre, one dola óiyore, one hotá hoói saiyón. Érfore zaiyóre last hotá, one ze añáttu contact nombor kúijjo, tuáñttu hoóde Hálodor nombor táile do, hoóde Burhánor nombor táile do, endilla obóddor nam ín noloiyón. Íba óilde añárar ustad, ustad Hálod hoibán, Cék Burhán hoibán, hafizahumullah. Tará duní zonoré Allah taala hefazot gorouk. Zarár nombor onorá kúijjon, one mastor Ayub sábor hañsé zaisón. Éçe kol ikkáttú hoówa aiccé, ikkáttú hoówa giyé. One zaisón, one íyattu nombor lon, íbar hañsé nombor asé. Acá gorír añár fura koume zotodin foijjonto wait gorí táikkon de, añár reply olla buliyóre, onoráre cúkuriya. Yián añí research gorá foijjé de añáttu. Añí uggúa sababik normal manúic hísabe, añí aijja fai goijjá, no zainná hodin hotá hoói no faijjóm, zar harone añáttu etodin laiggé yiánoré research goríyore. Onorá beggún zotodin foijjonto bála táiban, acá gorí onorá hákikot buzí faijjón. Añí ki hoitó saidde yián onorá cúndor gorí diyan diyóre fúinnon de óile oboicói onorá buzí faribán. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.